Og den første spørger er fru Aaja Chemnitz Larsen. Nunarput ualeq manna Folketingimi eqqartorneqarlualaavippoq. Fordi vi ved, at vores udgifter og indtægter, de Aningaasartuutigut isertitagullu naligiikkunnaariartortut nalunngilarput. Taamaattumik Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni inuussutissarsiutitigut suleqatigiinnermi suliniutinik nutaanik qimerluinissaq pisariaqartinneqarpoq. Nunatta ineriartornissaanut aningaasaliisussarsiornissaq puisillu amiisa EU-mut eqqunneqarsinnaanissaanut suliat sumut killinnersut pillugit statsministeriuneq Folketingimi ualeq manna peqqarissaarfigineqarpoq. Filminillu nuannarisalinnut aamma ilanngutassaqarumaarpugut, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli silap pissusiata allanngoriartornera sammeqqaalaassavarput. Parisimi ataatsimeersuartoqareersorlu silaannaap kiatsikkiartornerata kingaallatsinnissaa anguniarlugu nunarput ersarissumik siunnerfeqalertariaqartoq Demokraatit Inuit Ataqatigiillu piumasaqarput. COP21 pillugu isumaqatigiissusiortoqarmat nuannattunnguupput. Nunatsinniillu peqataasut ajornartorsiutip iliuuseqarfiginissaanut piumassuseqartoqartoq malugisimavaat. Der var sådan en underliggende stemning. Isumaqatigiittoqarnissaa iluatsissinnaalluartoq malugisinnaavara, tamanna nuannersumik tupaallannarpoq. Akiligassaq kikkut akilissaneraat assortuussusaassasoq naatsorsuutigisimagaluarakku. Pour le climat est accepté. Nunat tamarmik CO2 mingutsitsinerup annikillisarnissaanut peqalissasut isumaqatigiissummi piumasaqaateqarpoq. Nunarpulli maannamut ersarissumik anguniagaqanngilaq. Jeg mener, vi skal have en meget mere klart formuleret klimapolitik, end vi har i dag. Isumaqarpunga silap pissusia pillugu maannamit ersarinnerusumik politikkeqartariaqartugut. Ersarinnerusumillu siunnerfeqartariaqartugut Demokraatit aamma isumaqarput. Det betyder blandt andet at kigge på vores transportsektor, og det betyder Angallannermi periarfissat qimerloorneqarsinnaapput, namminerlu atuinerput aamma misissussallugu pingaaruteqarpoq. Nunatsinni nukissiornermi nutarsaasoqarpat iluanaarutissarpassuaqarpoq. Sumiiffinni arlalinni qangatut atortut suli atorput. Nutaalianerusunillu atortorissaarnerulerutta CO2-mik mingutsitsinerput aamma annikillissaaq aningaasanillu sipaaruteqalerluta. Aatsitassarsiornikkut periarfissat nutaat aamma unammillernartoqarput. Suliniut annertooq ataasiinnarluunniit aallartinneqassappat nunatta CO2-mik mingutsitsinera marloriaatinngussaaq. Aatsitassarsiorfiillu taama ittut nunani allani qanoq mingutsitsitsiginersut nunatsinnut sanillersuunneqartariaqartut Michael Rosing isumaqarpoq. Hvis det CO2-mæssigt er billigere at gøre det i Grønland. Nunatsinni aatsitassarsiornermi nunanut allanut sanilliullugu CO2-mik mingutsitsinerussanngikkatta soorunami nunarsuaq tamaat isigalugu mingutsitsineq annertuallaarnavianngilaq. Taamaattoq Demokraatit Inuit Ataqatigiillu isumaqarput aatsitassarsiortoqalissappat erngup nukinga nukissiutitut atorneqartariaqartoq. Det skal selskaberne jo have klart at vide. Suliffeqarfissuit tamanna ersarissumik paasisariaqarpaat. Nunatsinni qanoq mingutsitserusutsiginerluta nammineq aalajangissavarput, taamaammat ersarissunik piumasaqartariaqarpugut. Suliffissuilli namminneq nukissiutit mingutsitsinngitsut atorsinnaanngippatigit, taava aningaasaateqarfiliorta akilersuiffigisinnaasatsinnik. Taama iliornikkut nunatsinni innuttaasut mingutsitsinngitsunik nukissiuteqalernissaat anguniarsinnaavarput. Kalaallit Nunaat sinnerlugu Naalakkersuisunut ilaasortaq Vittus Qujaukitsoq silap pissusia pillugu Parisimi ataatsimeersuarnermi peqataasoq iluatsinngitsumik pulaarsarsimagaluarparput. Taamaattoq ataatsimeersuarnermi peqataasoq Inatsisartut avatangiisinut ataatsimiititaliaani ilaasortaq Ineqi Kielsen Skype-ikkut attaveqarfigisinnaasimannginnatsigu maanna oqarasuaatikkut Qassiarsummiittoq attaveqarfigaarput. Ineqi Kielsen ataatsimeersuarnermi nuannattunnguaqarpoq. Qanoq pissarsiaqarpisi? Tassa ataatsimeersuarnermi ataatsimiititaliap siullermeerluni peqataanerani uagut ilaasortaasugut tassani pissarsiaqaatigaagut ataatsimeersuarniarup ingerlariaasia taavalu aamma nunarsuup qanoq issittumut soqutiginnitsiginerani takunnissinnaalernerput. Aamma tassani pissarsiaqarfigaagut nunat ineriartortitat qanoq mingutsitsinnginnerinissaat ingerlatsisinnaanissaq taavalu aamma nunatta qanoq soqutigineqartiginera tassani takuarput. Yes. Tassani Ineqi Kielsen, tassa silap pissusia pillugu ataatsimeersuarnerit taamatut ittut siunissami nunatsinnut qanoq pingaaruteqartigippat? Tassa taamaattoq ataatsimeersuarnermi uani pingaarutillit ilagivaat nunat isumaqatigiipput 2017-imi kingusinnerpaamik atsiigassaminnik isumaqatigiissutissallutik tassanilu nunarsuup kissatsinnissaa 1,5 gradimik 2 grader annerpaaffigalugu aalajangerneqarpoq aamma saniatigut nunat ineriartorfiusut taakkunani ataavartumik nukissiuutinik atuilernissaq toqqammavigalugu nunat pisuut USA-kkutut itsit ukiumut 100 milliard dollarsinik tassa 700 milliardingajannik aningaasalernissaat nunattunnut periarfissiivoq aamma isumaqatigisorujussuuara partiit oqariartuutaat siuliani tassa klimapolitikki massakkut nunatsinni ersarinnerusariaqalerpoq taamaasilluni. Aap, Ineqi Kielsen, tamakkumi politikkikkut tassa periarfissat qanoq atorluarniarpisiuk naggataamik? Tassa atorluartariaqarparput nunatsinni aamma taamatut angalangaarnermi assut pissarsiaqarnartumik atorluartariaqarparput aamma uani ersarissumik oqaatigilaarusuppara kalaaleqatigut takutitsilluaqaat, nunap inoqqaavisa ulloqartinneqarnerani assut kalaaleqatigut takutitsilluarput aamma nunap inoqqaavi allat tassani takutitsillutik. Aappi, Ineqi Kielsen, Qassiarsummiit oqarasuaatikkut attavigisinnaagatsigut, qujavugut. Nunatsinni suliffissarsiortut ikiligaluttuinnarput. Tamanna nunatta naatsorsueqqissaartarfianit nalunaarutigineqarpoq. Novembarimi siornamut piffissap taamaalinerani sanilliullugu illoqarfinni 204-nik nunaqarfinnilu 287-inik suliffissarsiortukinnerulersimavoq. Novembarimi suliffissarsiortutut nalunaarsukkat 3169-iupput, taakkunannga 552 nunaqarfinni najugaqartut nalunaarsorneqarsimallutik. Suliffissarsiortutut kommuninut nalunaarsimasut tunngavigalugit kisitsisit qaammatikkaartumik nunatta naatsorsueqqissaartarfianit suliarineqartarput. Aalisarnerup iluani aalisakkerivinnilu suliffiup iluani ajutoortarnerat pillugit ilisimatusarnikkut misissuisoqartussanngorpoq. Danmarkimi Herningimi napparsimavissuarmi ilisimatusartup Kurt Rasmussenip misissuinini maanna aallartippaa. 2017-imilu aasap tungaanut aalisartut aalisakkerivinnilu sulisut suliffissuarmi sillimaniarnikkut atugarisaat misissuiffigissallugit. Misissuinerup siunertaraa suliffissuup iluani isumannaallisaanerup pitsanngorsarnissaa taamatullu nunatsinni inuussutissarsiutini pingaarnersaasumi suliaqartut pitsaanerusumik atugaqarnissaasa qaammarsaaffiginissaat. Taavalu qulequtarisatsinnut. Nunatta aningaasarliorneranut aningaasaqarfiit aqqutigalugit aningaasaliisinnaanermut aqqutissiuunneqarsinnaanissaat anguniarlugu Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen statsministerimut ualeq manna apeqquteqarpoq. Mødet er åbnet. Uani ataatsimiittarfimmi tassa Folketingimi nunarput ullumi oqaluuserineqarpoq. Ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen. Og den første spørger er fru Aaja Chemnitz Larsen, Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit. Ja. IA sinnerlugu Folketingimi ilaasortamit Aaja Chemnitz Larsenimit apeqqarissaarfigineqarpoq. Fordi vi ved, at vores udgifter og indtægter, de Aningaasartuutigut isertitagullu naligiikkunnaariartortut nalunngilarput. Taamaattumik Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni inuussutissarsiutitigut suleqatigiinnermi suliniutinik nutaanik qimerluinissaq pisariaqartinneqarpoq. Takornariaqarnerup iluani siunissamilu mittarfiliortiternerit ilutigalugit aqquserniornissanut aningaasaateqarfiit Danmarkimeersut aningaasaleerusullutik soqutiginnipput. Og som der også blev nævnt, så er der et stort politisk flertal i Grønland, som bakker op om Aningaasaleerusuttulli sillimmateqaqqaaratik aningaasaleerusunngillat. Aalajangiinerillu nunat marluk akornanni isumaqatigiissutigineqaqqaartussaavoq. Hvis det er større investeringer og større investorer, så kræver Annerusunik aningaasaliisoqarpat aningaasaliissutillu amerlanerullutik, taava aningaasaliissutaannut qularnaveeqqusiinissaq piumasaqaatigissavaat. Taamaattumik oqaatigissavara, qularnaveeqqusiinissaq aningaasaliissutissanullu aningaasaateqarfiup tapersersornissaa eqqarsaatigalugit Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni suleqatigiittoqarnissaa naleqquttuuvoq. Aaja Chemnitz Larsen aningaasaliisinnaasunik soqutiginnissinnaasunik oqaluusaqareersimavoq. Jeg har haft møde med de danske pensions- Danskit utoqqalinersiassanik aningaasaateqarfiit soorlu Pension Danmark ataatsimeeqatigereerpakka. Taakku Kalaallit Nunaanni aningaasaliissuteqarnissamut soqutiginnipput. Siuarsaanissamullu aningaasaateqarfik Vækstfonden aamma Dansk Industri ataatsimeeqatigereerpakka. Aningaasaleeqataasinnaasullu allat Kalaallit Nunaanni aningaasaliissuteqarnissamut soqutiginnissinnaasut ataatsimeeqatigereerpakka. Det kræver først og fremmest politisk handling i Grønland. Ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip iliuuseqannginnermini Naalakkersuisut nalorninartorsiorfiunngitsumik saaffiginneqqaassasut unnerpaa. Så det, han efterlyste, det var en konkret Lars Løkke Rasmussenip ujartorpaa Naalakkersuisunit saaffiginnittoqarnissaa. Taamaammat Naalakkersuisut oqaloqatigissavakka aningaasaateqarfiliortoqarsinnaanissaa pillugu oqaloqatiginiarlugit. Tak for det, fru Aaja Chemnitz. Statsministerimik apeqqarissaarneq kvartalimut, tassa qaammatit pingasukkaarlugit pisarpoq. Tassani Atlantikup avannaanit ilaasortat peqataasinnaallutik. Tamanna periarfissaavoq nutaaq qinersinermi kingullermi atuutilersinneqartoq. You know, I am very much interested in going to Cuba, but I think the conditions have to be right. Cubamiut præsident Barack Obamamit aappaagu tikeraarneqariaannaapput. If we're going backwards, then there's not much reason for Præsidenti tikeraarnissamut ammalluni ataasinngormat nalunaarut Cubamiut præsident Barack Obamamit aappaagu tikeraarneqariaannaapput. Tornerit taamaalillutik Cubami innuttaasunut isumallualersitsipput. Takornariartartummi suli amerliartortuarsinnarput. Præsident Barack Obama, præsident Raúl Castrop nunamik USA-p Cuballu akornanni pissutsit najumatsisimanartut nalinginnaasunngorteqqinniarlugit isumaqatigiissuteqarmatali ukioq ataasinnguliivippoq. Præsidentit taakkua marluk tallimanngormat isumaqatigiissusioqqipput. Nalunaarutigalugulu nunat taakkua marluk akornanni allakkatigut toqqaannartumik nassiussisoqaqqissinnaanngortoq. Taamaammat piffissami qanittumi nunat taakkua akornanni allakkanik nassiussisinnaaneq ammaanneqaqqissasoq Cubami nunanut allanut tunngasunut ministeriaqarfik nalunaarpoq. Nunat taakkua akornanni allakkatigut nassitsisinnaaneq 1963-imi sorsunnerup nillertup nalaani mattunneqaraluarpoq. Qeqertaaqqani Filippinerini innuttaasut ulussaarsuartoqareersorlu aserortersimasunik iluarsaassilerput. Innaallagissat aqqutaat orpiillu uppikaasimapput. Illorpassuit illuanorimik tigutaasimasorpassuullutik. Kahit wala po kaming bahay, masaya pa rin kami. Naak illuerukkaluarluta ulussaarsuarfimmiit qimagussinnaasimagatta ajornerusumillu eqqugaannginnatta nuannaarutigaarput. Ulussaarsuartoqarnissaa aarlerisaarutigineqareersorlu inuit 750.000-it qimagussarneqarput. Qeqertarmiullu aatsaat ulussaarsuarmik eqqugaanngillat. Qeqertaaqqanimi ukiut tamaasa assigiinngitsunik 20-nik ulussaarsuartarpoq. Taavalu nuannarinnittunut qilanaartuusiilaarallarta. Star Wars The Force Awakens nunarsuaq tamakkerlugu aqagu takuteqqaarneqartussanngorpoq. Nothing will stand in our way. Star Wars nutaaq filmini nangeqattaartuusuni arfineq-aappaajussaaq nunarsuarlu tamakkerlugu Star Warsimik nuannarinnittuusut qilanaarisimasaat tassa aqagu pisussanngorpoq. Ippassarlu USA-mi Los Angelesimi filmi siusinaartumik takuteqqaarneqarmat isiginnaarsimasut tinguartisimallutillu nuannisarsimaqaat, isiginnaartumiillu filmi torrallataanerpaatut nalilerneqarluni. Everything I've dreamed of. It is absolutely fantastic. Takorluukkattorluinnaq ippoq, nuanneqaaq, tamaat oqaluttuarisunngilara taamaattussaanngilagami, kisianni torraqaaq. Tupinnaq tassa utaqqisimasarput. Pakatsiunnanngilasi. Piumassutsiminnik ikiuuttut naggasiutigissavagut. Juullilernerani pisariaqartitsisunut Røde Kors Qaqortoq qinnuteqarsimasunut pisiniutissanik agguaasarpoq. Ukiorlu manna suliffissaqanngitsut taperneqarlutik. Taperneqarnissamulli qinnuteqartut amerlanerusinnaasimagaluartut Røde Kors Qaqortumit nalunaarutigineqarpoq. Kusanaq. Ukiut tamaasa juullilernerani pisariaqartitsisunut pisiniutissanik agguaasarput. Tassa ukioq manna siulersuisut maani Qaqortumi aalajangiipput suliffeqanngitsut tapersersorniarlugit, tassa juullimut tapiissutinik tunisiniarlutik qinnuteqartut. Pisarnermiit kisianni soorlu minnerulaartoq. Pissakinnerusut isumassorneqartarnerat nuannarineqarpoq. Pissakinnerusunik aamma isumassiuinerit tamakku ingerlanneqartuartut ulloq manna tikillugu taamatut ingerlaneri ajunngitsumik qujanartumillu ingerlapput. Suliffissaaleqisut taamatut meerartaqarlutik piginik aamma taamatut tunineqassaginik qujarussuaq pinngitsoornatik. Suliffissaaleqisut 18-it qinnuteqarsimapput. Qaqortumi suliffissaaleqisut 138-ummata taperneqarusullutik qinnuteqartut amerlanerusinnaasimagaluarput. Amerlanerusinnaagaluarput. Tassa qinnuteqaat 18 tiguarput. Taava tassaniittarput soorlu ilaqutariit. Imaassinnaavoq aappariit meerallit. Immaqaluunniit kisimiittoq pilersuisoq meeralik. Immaqaluunniit inuk kisimiivitsoq. Qinnuteqarsimasut amerlagisassaannginnerat aqqusinermi naapitatta aamma uggoraa. Ajukkunnartut isigalugu imaluunniit periarfissaq taanna sianigisimannginnerpaat. Taamaalillutik ikinaarsimanerat uggornarpoq aappaatigut. Qaqortumi suliffissaaleqisut juullimi tunissutissanut pisiniutissamik Røde Korsimit allagartannapput. Ukioq manna aamma siorna Brugsenip isumaqatigiissuteqarfiginikuuarput gavekortimik tuniniarlugit. Taava tassa Brugsenip isumagisarpaa gavekortit suliarinissaat. Uagut taava Brugsenimi nassiuttarparput atit kikkut qanoq angitigisumik pissanersut. Gavekortillu tunniunneqartut pisiassat ilaannut pisissutigineqarsinnaanngillat. Tupaat imigassanullu atorneqarsinnaanngillat taanna gavekort. Tassa nerisassanut, atisanut, pinnguanut, assigisaanullu. Kisianni tassa tupallu imigassanullu atorneqarsinnaanngilaq. Kalaallit Røde Korsiat Qaqortoq pingasunngornikkut aamma pisariaqartitsisunut kissartunik sulinerisitsisarpoq. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut. Maanngaanniillu qilanaartuutigisarput naggasiutigiinnariartigu, ajunnginniarisi. Nothing will stand in our way. I will finish what you started. There are stories about what happened.